Токаты Аслӕнбеджы равзӕрстой Иркутскы областы тӕрхондоны сӕйраг пъырыстыфӕй. Уый фӕдыл, уый фӕдыл ын областы губернатор Сергей Левченко арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Токаты Аслӕнбегмӕ стыр фӕлтӕрддзинад кӕй ис, уый тыххӕй тӕрхондоны пъырыстыфты куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕсдзӕн. Хорз кӕй архайы, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Токаты Аслӕнбег раздӕр Республикӕ Бурятийы тӕрхондоны райрӕзты хайады фӕллой кодта. Уым дӕр ын уыд стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны хӕххон аграрон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынд дӕттыны факультеты. Кастӕй фӕци 1999 азы. 2007 азы ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юриспруденцийы хайады. Йӕ сӕйраг куыст райдыдта 2001 азы. Фӕллой кодта нӕ республикӕйы тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы. У фыццӕгӕм категорийы специалист. 2010 азы йӕ раивтой Псковы областы Уӕрӕсейы Федералон тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы хайадмӕ. 2011 азы мартъийы мӕйӕ суанг 2015 азмӕ куыста уыцы хайады разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Стӕй разамынд лӕвӕрдта Бурятийы федералон службӕйы.